ding-elo. Sainik School along kedeng nangji ma deng nangji ma pu alam abangke aphrang pen ta lake komat atum abangke deng nangne ason ke ningje pik lo he. Seta school pu aphuthak ke lake deng nangne pu alam ke bang avelo. Laso alam ke clear lo. School abangke. Seta mo he chethanlo enrollment aphuthak lo. Non abangke written examination chot kali, non abangke all round performance. All round performance jongsi ave pulotangte dak ke admit dunji abangke lake sungkrung. Lapen mo pu besa ho abang pulo non ke reservation aphan chonghongkok nanglo. General category along compete nang pu. Var thai nangte reservation do-an ta neli puji abangke. General along compete nang. Kutha nang lang ke ilitum. Ta neli pu abangke jasemet ke enrollment lo, a school ke vanpo, ilitum bang ko-an charlidun longji ma, hala bang, halaso a guarantee abang la ta de, ingho pen ni chot alam abang de. La an charlidun longpo pu ni chot alam guarantee, amuhet IMC te pulo white paper paklang lo. Laso school abang lo pulotangte la-an a seat do ta, la-an a seat dopo lapen an a seat nangpon pen itum la-an long tahai po. Lapen nangli mane aphan karjuji do ma laso aphuthak? Oh, karju alam, karju ne, neli ahin pen ke suggestion ason si nangjuilo he. Laso aphuthak paklang, paklang te council pen. Oh, paklang dak lo, jongsi enrollment a guarantee abang laso abang dolo pulotangte itum oppose alam si avelo school ke. Nangpo, itum school nangpo. Quality education nangpo. Kothe itum asomar, itum enrollment a guarantee nangpinon. Hala abang si itum nangji. Athe non ta ilitum to, de, keplang keduk alam abang jui the abang lo. Plang muchot atum an abangke quality education ke long thailo. Neli pu abangke non son son nane rong atok ano along abangke LP school rak rai adim along laso amonit a mental a fitness, a written examination ke-unji lapen akaprek kaprek ahin a chances ko-an doji. Rong school along ke lake media atum kelang dam theklong-et lo itum. Itum methang dak town cities along dokok atum aphuthak chematha chokche mati. Hala non laso Sainik School nangji pu kachesong atum ta lake iliting pachi pechek set si lapu-an a school non maning pu kehang lo. Pulotangte itum matha nang, ha cadre atum ke ha atok ano pen do thailo. Lasi dak kachesong along ke. Lasi itum matha nang abangke, ha atok ano atum pen anta dak nangpacharlidun longji avarsai kepiji aphan itum a guarantee abang pipon thek nangpo. Ako ha kaprek school pen pangbar nanglo. Itum protected area pulo kente. Hadak abangke bang All India bang pachetang nang, halaso alam ani pudun, pudun thai bi. Ta emethang adim along abangke itum ladak ala Karbi Anglong amatsi lake adim amatsi reservation lo pulotangte itum methang aphan chi-reserve thek nangpo. Ansi itum chingthurdun aphan itum longpo. Halaso abangsi, laso guarantee abangsi Karbi Anglong Autonomous Council local government lo halaso guarantee enrollment a guarantee abang pi nangpo. Anute dak kejok ta kopoche abangke avelo neli ahin pen puji abangke. Sa neli isi eson alam, lapen ke JNV aphuthak, athe dak ta entrance pensi ilitum lutdun nangji, laso aphuthak abangke nangli pisi pupo lo. Non tum penang an admission kelongdun lapen dak fees abang lake don pen klardak, dak ke fees ke lake kesopik kali jok ta admit longlo dak abangke lake itum theklongdak. Lapen neli puji pu abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen laso alam ta ponthu nanglang, JNV along ta ilitum asomar atum ansi enrollment kelongthuji aphan ke vanthu nanglang pu abang neli abangke. Non ke dolo, ta la-an sosi do nanglang pu abangke klemthu nanglang. Athe ladak ke fees abangke kepiji aphan abangke sungselo dak abangke jongsi once admitted. Lasi, laso a guarantee abang pithek nangpo de, ha rong pen osomar vanlo pulotangte dak abangke thang a quality ta avedetpo. Ansi ason dak langlo he. Kali li kelang lang osomar vanlo pulotangte quality avedetpo. Labang kali. Dak school along vanglote quality dopo pu abangsi itum matha, itum matha nangpon pusi neli matha. Oh. Laso school along vanglote quality dopo, dak amatsi, daksi discipline chinipo, dak amatsi nangthekpo. Lasi laso avarsai pi nangpo itum. Pipetik abangke lake cheplang pelo. Anke non ilitum angbong an abangke kacharli along avarsai kelong atum an abangke lake dambom paphangbomlo. Non ilitum along literacy rate nangkesun tuk ke atok ano pen. Labang chinine. Ha amethang ahem chi-o-et, chi-o-et si non ha Borpung Tarapung asor ta Chokila si vanglaplo, lake chinilo Choki, dak Chokila asor ta. Laso si hala amethang amethang adim along ke chido thekthedetlo, athema school a quality si avedetlo. Lasi, laso abang ta itum mathapon nanglang athe, ilitum along a-literacy rate kave ke haladak rong atok pensi kave mati. Lasi itum ka-focus ding konat lo te. Hadaksi focus nangpo. Konat pensi literacy rate nangka-minus ma, hadaksi itum focus nangpo. Ansi itum a-literacy rate ke nangtuipo ke, nang-arlupo ke. Lasi laso enrollment a-guarantee abang pinangpo lapen All India along itum a-compete dun nangji pu abang ke laso angdeng ke itum along ke thalangpo abang. Compete nangji, general category along ta compete dun nangpo, seta itum reserve a-seats abang ta itum ong nangpo. Athema anuttin amat ke lake general along compete dun thai abang non laso angdeng ilitum ke un-elang. Athe school a-qualities itum theklonglo, chini-etlo itum ke general a-category along a-compete dun unji pu laso angdeng lelelang pusi neli theklonglo. Medical college, engineering college ta ilitum accept se nangpo. Lason arukom lo ma? Kali medical college abang ke lake deng nangpo, athema medical college pu ke lake non ke isi ingtui bi angdeng anlo. Ta medical college along ke doctor me heno abang ke lake itum deng nangpo abang ke choksi dei mati, laso angdeng an abang ke. Te neli pu abang ke non angkor ahut. Angkor ahut ke konat lo te kethan pu lahai osomar aphan. La angkor chir ahut si mesen school along charli longlo pulo tangte medical along ta compete dun unpo. Engineering college ta compete dun unpo. Seta a-foundation jongsi pame thekthe pulo tangte latum konat lo compete dunpo ke. Jongsi mesen a-school along itum pacharli dun longlo pulo tangte, a-foundation melo pulo tangte anke latum compete dun unpo. O nahok a-college along ta compete dun unpo. Labang si neli matha. Kosong ma quality amonit aphan si latum ke ka-produce. Lasi Sainik School vanglo pulote kaprek atum ta charli dunpo. Kaprek institution ta charli dunpo. Lason nangli matha damde ma? Neli mathalo. Let us compete among ourselves pu abang ne pu abang ke. Hong pen dovekpo mati, obviously dovekpo, meheta pulo. Ante pi pulo te state government atum 67% local state government aphan pi pulo reservation binang lang ke. Jongsi la-an a-quality nangji pulote All India le compete nang. Why reservation for local state government? Nangnelo. Seta pi pulo laso apot bi ke, akenang dokoklo. Athema dak local state pen ta kacharli avarsai pinang pusi pilo. Ante itum ta punang. Laso school nelitum kachesong, nelitum kacharli athai kave pusi nelitum laso apot kevanglo pusi nelitum aphan ke laso reservation abang nelitum aphan nangji pu itum chipunang. Lahelo putangte itum non ko-an ma reservation kelong, la-an susi itum longpo ke ante. La-an susi itum methang student dak charlidun.